Pilotos como Charles Davis, Marco Melandri, la lucha por ¡venga, Tom! la actuación de los españoles, es decir, emoción con el mejor motociclismo, y es la vuelta mundial de Superbike. Los autos son las dos vueltas de Esteban, que la tienen, tenemos muchísimas, y lo demás, las máquinas, evidentemente preparadas, son las que podemos disfrutar en las calles con los motos de gama mundial de Superbike. Va a arrancar la carrera, la pone para Marco Melandri. Segunda posición para Jonathan Rey, ya campeón, tercero Alex Lowe. Para meterle la moto, la perla curva número 1, no hay toque, no hay toque. Las dos, ¿no? No, yo por la vista yo tengo sí, ¿no? Ya está la boca tiene la. Es que se le veía. Aquí es que se le veía que Melandri tiene que cortar para no pasarlo. No ve lo que le mete Melandri. Anda. Como le digo que se le va. La cagua sobre la Ducati, por ahí aparece Gonzalo, y por ahí aparece... Dios mío. A ver, Melandri lo que ha sacado, ¿eh?